Halo para sahabat Om Uban, pada kesempatan kali ini Om Uban berkesempatan datang ke pasar burung pramuka yang terletak di Jakarta Timur. Om Uban ingin mereview harga-harga burung di pasar pramuka. Sebelum tonton video Om Uban, jangan lupa klik subscribe ya, dan jangan lupa tekan tombol loncengnya karena subscribe itu gratis. Terima kasih. Tanya apa ya, seputar burung lovebird nih. Katanya burung lovebird sekarang ini pasaran lagi turun atau gimana? Iya, kalau saat ini ya benar. Ya. Turun banyak sekarang. Itu dikarenakan apa tuh, Mas? Itu dikarenakan banyaknya peternak dari seluruh dunia. Kayaknya Indonesia semuanya ini dari apa namanya desa pasti peternak semua. Iya. Dari desa Jawa Timur, Jawa Barat peternak semua. Juga Jakarta semua ya. Semua ya, rata-rata di mana ya turun semua ya. Iya, saya dengar-dengar dari pasaran katanya burung lovebird itu sekarang lagi anjlok. Iya, itu yang asli emang benar. Biasanya sehari bisa jual berapa, Mas, burung lovebird? Kalau lovebird, paringnya kalau sehari paling ada kalau musim-musim sekarang ya musim agak gede paling enggak 6 6 ya. 6 udah paling banyak. Biasanya paling banyak berapa kalau lagi ramai? paling banyak 10 ya. 10 kadang habis 15 gitu. Tapi saya lihat sih gantangan itu masih banyak ya yang ikut lomba-lomba itu. Bener. Ini kisaran harga berapa, Mas, di sini burung? Kalau sekarangnya contohnya kayak ini maju Josan kalau salah anakan 75 ini anakan aja dewasa aja, kalau anakannya masih kena 60 50. Kalau dewasa kayak gini biasanya masih 65 karena pasuk Josan kepala hitam itu juga ada kosan. Itu paling murah 75. Paling mahalnya? Paling mahal palingnya kalau mau di Thailand 125. Yang seperti apa? Gitu. Oh, ini 125.000. Iya. Cuma harga masih bisa nego, Mas ya? Masih bisa nego. Ini dengan Mas siapa? Mas Noel. Mas Noel. Lapak nomor berapa, Mas? Gimana? Lapak nomor berapa ini? Kios nomor berapa? Kiosnya nomor 86. Kios nomor 86, Mas Noel. Oke. Para sahabat, kalau para sahabat ingin mencari burung lovebird
Di tempatnya Mas Noel banyak, harganya kisaran 75 Ya, sampai 125. 75.000 sampai 125. Itu juga bisa nego. Mas Noel ini juga banyak menjual bermacam-macam jenis burung. Burung apa aja Mas yang dijual ini Mas? Banyak. Ada mantenan, kayak hijau anakan ada, dakunya ada, menari, ledekan musim lagi ada, mantenan ini, kerak bangkai alis hitam. Tuh kawan-kawan, kalau para sahabat berminat bisa langsung datang ke kiosnya Mas Noel yang ada di Pasar Burung Pramuka nomor 86. Oke Mas Noel, terima kasih ya. Oke, Mudah-mudahan sama-sama. penjualan burungnya tambah meningkat ya. Ya. Terima kasih Mas. Oke, Mas.